Nijang Karbi Anglong arlo Duar Amla constituency keparlo Kheiyabat arong along kedo Sankardev Vidya Niketan School along prekjam alongri pen kevang pen tokbor nangkecharli osomar atum kedo-o pen ajok labangso school along tokbor kacharli osomar atum aphan kedo kethak adim mate hostel kimi kimrang patang pipon pamesi kedamtang Arkoi niphai pho arni labangso a hostel kimi Utpal Kumar Nath arideng pen ingpu pidunlo. Bangso amei along alohi aman pen rat asai klembangphu Lipson Bey, Bidya Sing Rongpi, Biren Rongpi lapen Kheiyabat arong asar Nani Khorai lapen Debojit Raibongoli atum chetongdunsi bangso hostel kimi kangpu pon along ardi chipidun. Lapen Utpal Kumar Nath ahin pen sitame mesen pen bangso hostel kimi ingpu piponlo. Kheiyabat arong along bangso Sankardev Vidya Niketan School along bangso hostel kimi kangpu pon along rat asai klembangphu Lipson Bey chetongdun pen tokbor kacharli osomar atum aphan kedor phlup akasu harlung heihui rap tekangsi hostel nangkedo pen tokbor nangkacharli aphan prekjam alongri pen kevang osomar atum aphan ning parong tekanglo. Bangso school along prekjam akesung le chetong setame neli kaike amat ta cherap chetodunverji puta Lipson Bey pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Inglong havar Duar Amla homosti ladak Kheiyabat alonglo. Sankardev Shiksha Niketan. Pining pen ningkan throksi. Ningkan throksi lo laso school kangpu. Lapen la Sankardev Shiksha Niketan kedo pen dak ahavar Tiwa lapen Karbi osomar atum dak lo charli longlo. Lapen non abang ladak kacherapdun abangke Tribal Integrated Education Development Trust latum ladak cherapdunlo. Lapen pini abangke dak bang koi a student atum kedo me a hostel dak kimlo, lapen pini inauguration lo. Halapu headmaster kangnibom Robinson Rodas pen pherangke angno nangkepachinidun atengke labangso school kethanji aphan aphrang kesungpik. Bonta penang aningkan pen abangke masapso akejok van longlo. Lapen labangso school kapamesenji aphan ke neli bor-iponji. Lapen Lipson Bey aphan chorovek nangji athema alangli ladak hostel kedo osomar aphan ning nangpathidun thek lapen nangkerap tekang apot kachoro lapen kurvangthu pajirlo pusi pherangke atum athengno nangthandun. Opening, ঘৰ অপেনিং কৰিছোঁ। আৰু ইয়াতে লগতে আমাৰ সহযোগিতা বহুত জ্যেষ্ঠসকল আহিল। যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ x board chairman Lipson ছাৰ ডাঙৰীয়াও উপস্থিত আছে আজি। আকৌ আমাৰ টাইটাছৰ পৰা আমাৰ উৎপল কুমাৰ দাস, নাথ। উৎপল কুমাৰ নাথো আমাৰ ওচৰত, আমাৰ তাত উপস্থিত আছে। আকৌ আমাৰ এখন স্কুলৰ অভিভাৱক গোটেই আহি আমি এখন ছাত্ৰসভাৰ সভাখন অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.